bantu b'Imana, iri jambo ritwigishe tumenye ngo naho twoba twarazimiye, naho twoba twaragiye kure y'Imana, ugize umutima wo guhindukira, Imana usanga yaguteguriye ibyiza aho nyene. Bakunzi ba Holy Canaan TV, n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka dusenge. Oh haleluya, ndaririmba ishimwe ry'Umwami, ndatazira umuremyi w'ijuru n'isi. Wowe vyagiye hahera cane, wogira neza bugaca bukira, ubereye gushimwa Mana. Uri Imana ihindura amateka, uri Imana itabara, uri Imana ibohora, uri Imana igirira neza abayambaza n'abayitabaza. Ntawaguhungiye ko Mwami Imana ngo umutere umugongo, uwukuje ko wese umugirira neza. Ushimagizwe muvyeyi mwiza ko burwo bukundo n'ubwo buntu tugirira uko bukeye nuko bwije. Icubahiro kibi cawe mu izina rya Kristo Yesu, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Jambo rero Imana impaye kuganira namwe ni jambo rivuga ngo niwagaruka ku Mana nayo izokugarukako. Haleluya. Niwagaruka ku Mana nayo izogira iki? Izokugarukako. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Rusi gice ca mbere. Turasoma kuva ku murongo wa 6 dushikane ku murongo w'8, ku murongo w'9, hanyuma turasimba dusome kuva ku murongo w'15 dushikane ku murongo w'18. Haravuga ngo bukeye ava hasi n'abakazana biwe kugira ngo ave mu gihugu cimo wabo asubira iwabo, kuko akiri mu gihugu cimo wabo yari yumvise yuko Uhoraho yagendeye abantu biwe akabaha ibyo kurya. Avaho hantu yari ari kumwe n'abakazana biwe bompi, bajana inzira isubira mu gihugu c'Ubuyuda. Nawo mabwira abakazana biwe bompi ati, nimugende umwe wese asubire mu nzu kwa nyina, Uhoraho abagirire neza nk'uko mwagiriye neza abahisi hamwe nanje. Uhoraho abahe mwese gusubira kubaka ingo mugira abagabo. Arabagumbira, baraturikisha, bararira. Tuje ku murongo w'15. Naomi aravuga ati, raba mugenzi wawe asubiye mu biwabo no ku Mana yabo, nawe subirayo ukurikire mugenzi wawe. Rusi aramwishura ati, reka kunyinginga kuguheba no gusubira inyuma ngo singukurikire, kuko aho uzoja ariho nzoja, kandi aho uzorara ariho nzorara. Ihanga ryanyu niryo rizoba ihanga ryanje, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Aho uzogwa niho nzogwa, bahampambe. Uhoraho arakabimpanira kandi birushirije, ninagira ikizontandukanya nawe atari urupfu. Nawomi abonye yuko afashe ingingo ntabanduka yo kujana nawe, acarahora. Amen. Ariko Imana ndayikundira agahezagirwa. Nawomi murumvise yuko n'umugabo we bazimiye bakajana inzira itariyo, babona ibyago, ariko kubera Imana ari umutunzi w'imbabazi, ngo Nawomi arigira inama, ataha ahantu naroye siho, reka nsubire iwacu, reka nsubire mu biwacu, kuko ngo yari yarumvise amakuru, arumva ko Imana yagarukanye umugisha mu gihugu cabo, bakaronka ibyo kurya. Ngo yigira inama yo kugira iki? Yo gusubira iwabo. Hanyuma abwira abakazana biwe ati, bakazana banje beza, mwambereye umugisha abagabo banyu, atariko jewe irasubira iwacu, ati namwe musore mu nzu kwa mama banyu, ati mugende mubane nabo, ati kandi Imana izibagirire neza, Imana izibahe gusubira kubaka ingo nziza. Abakazana biwe baramubwira ati, nukuri ibintu ntibikunda, turajana. Ngo baraturikisha, bararira. Arababarira, tumve ndababwire, jewe nimurabe ndakuze, nta bahungu nasize muhira, nta nabo sinteze kubaka urugo ngo mbyare hanyuma muze mwubakane nabo, naraciye. Ati kandi naho bitobaye ibyo, ntimwobarindiriye ngo baze bakure hama baze babarongore. Ati nimugende, Imana izibahezagire. Umukazana we yitwa Rupa ngo araza aramugumbira, barasezerana.
Rusi, haleluya. Naha twasomye ku murongo w'15, ku murongo w'14 na gatandatu, ngo Rusi aramwishura ati ngo reka kunyinginga kuguheba. Ariko murumva Imana ishiramwe umutima Rusi ukugumya Nyinabukwe, ukugumana na Nyinabukwe, ko Nyinabukwe yarashaje, yaragiye mu gihugu amazemo igihe kinini atabamwo, atarimye, atoroye, atakoze ikintu na kimwe. Aravuga, Imana iravuga ati ko umenye neza ikibanza cyo, nanjye iki kibanza ndakiguheramwo umugisha. Haleluya, haleluya. Bantu b'Imana, iri jambo ritwigishe tumenye ngo naho twoba twarazimiye, naho twoba twaragiye kure y'Imana, ugize umutima wo guhindukira, Imana usanga yaguteguriye ibyiza aho nyene. Haleluya. Usanga muri iyo nzira ufashe, muri ico kibanza ujemwo, Imana yaguteguriye ibyiza. Kuko Imana iminsi yose yaminyotewe kubona turiko tuja mu kibanza cyo. Imana ntibyoyinezera uyu munsi kubona uri ahantu uri kurababarira, uri kuragoregwa, kandi izi neza ko ari hahandi hantu umugisha wawe uri. Haleluya. Rero umuntu w'Imana, hariho ikibanza Imana igukeneyemo, hariho ikibanza Imana ikeneye kuvamwo ukimukira mu kindi kugira ngo ushikire ibyawe. Haleluya. Nawomi yari yarazimiye, ariko kubera yigiriye inama akamenya ati ahandi siho, reka ntahe iwacu. Imana igira iki? Imana imugirira neza, itegura umutima w'umukazana wiwe ukumukorera, izocisha nk'umugisha wose uwo yatakarije mu bahungu biwe babiri. Urumva izina rya Nawomi ryari kuba rifuditse, ariko imuha umukobwa kugira ngo izina ryiwe ntizeryibagiranwe. Uwo munsi Nawomi turiko turamwiga kuko muri Bibiliya ntazokwibagiranwa. Haleluya. Nawomi ari mu gisekuruza, igihinakuruza cya Yesu. Nawomi aravuga ati jewe ntibikunda, mwene wacu ego aragiye, atari ko jeho suko. Umva, Rusi aramwishura ati reka kunyinginga kuguheba no gusubira inyuma ngo singukurikire, kuko aho uzoja ariho nzoja, kandi aho uzorara ariho nzorara. Ihanga ryanyu niryo rizoba ihanga ryanje, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Aho uzogwa niho nzogwa. Bahampambe Uhoraho arakabimpanira, kandi birushirije ninagira ikizontandukanya nawe atari urupfu. Uwo mutima abantu b'Imana, atari Imana ushize mu muntu. Umukecuru atakivyara, umukecuru ataco yasize, umwana w'umukobwa akiri mutoyi, yo umukurikira atari Imana mushize mu mutima wo kumukurikira. Rero Imana ni witaho rukamenya, Imana izoguhagurukiriza umuntu, Imana izoguhagurukiriza ibintu, Imana izogutangaza nawe utangara. Haleluya. Rusi arabona ko arabona ko umukobwa yamaramaje, aravuga ati reka tugende. Haleluya, haleluya. Murazi byakurikiye ko na Rusi yarongowe na Bowazi umukire we Betelehemu. Haleluya. Aramuvyara ko Nawomi asubira gukikira ikibondo, Nawomi asubirana icubahiro, Nawomi asubirana umugisha w'Imana. Kubera iki? Kubera yahungiyeho. Haleluya. None wewe uremeye ugume mu buzimire, kandi ubona kuri mu buzimire, ubona ko ico kibanza urimo ari kibanza uri kurahumanira, muri kuragoregwa, muri kurababarizwamo, kandi hari ikindi kibanza woja mukabona ubutabazi. Hari ikindi kibanza. Nawomi iyagumayo nta mugisha yari kuronka, yari gupfa kibagirana. Ariko kubera yagiye munsi y'amababa y'Uhoraho, Imana yamuteguriye ameza, imuha umugisha. Rusi ngo ashitse icyo yakoze n'igiki, yaciye yirukanga, tangura kuja kurondera ibyo bafungura. Kuko mu Banyisirayeli
bari bafise umugenzo uko iyo bariko barasarura mu mirima ntibatwukuramo byose, barasigaza twanyuma nyene tuntu tubayabaye, abakene bakaca baca inyuma bakaza gutora. Rusi nawe acaja mu murima kwa Bowazi. Bowazi ngo amubonye aravuga ati urya mukobwa ko ntamumenye ninde, atujya ni umwe yazana na Nawomi bavuye Mowabu, ni wa mukobwa Mowabukazi. Bowazi aramuhamagara ati mukobwa wanjye ntusubire kuja hari inyuma, ntukwiye kuja gutoragura, ati jya mu bandi kandi uzohora usangira nabo, ati kandi ntihagire umuntu azomugora. Haleluya, haleluya. Imana ikumurikiye ikagutunga itoroshi ryayo, umugisha w'Imana ukugwira, uragwa nk'imvura nawe ugatangara. Haleluya. Watashe nabuko yaranamubaje ati mukobwa wanje kunyarutse bigenze gute, ati reka ntushaka kubaza umugisha nagize, ati wagiye guhumba mu murima wande, ati ni kwa Bowazi. Yo nawo mati Imana ati urya rero numwe mu basubirizi bacu. Haleluya. Ati numwe mu basubirizi bacu. He umviriza, ni wayigaruka ko Imana izogutumberezaho, udahusha umugisha wawe, ntujojarajara ngo uce hirya no hino, ni wayigaruka ko izokwereka inzira yo gucamo. Haleluya, haleluya. Garuka ku Mana, garuka aho wazimiriye, kandi ntugire ubwoba ngo wibaze ngo Imana ngo je nakoze ibi, je nagiye kure, je Imana ntikangwa n'ibyo waciyemo. Oya, wowe garuka gusa. Urumva ko Nawomi yahindukiye, Imana imutunganiriza kimwe ku kindi. Haleluya, imuha umugisha. Wa mwana w'icangazi ijya nkuru murayizi, yaririmbuye aramenya neza ati iki kibanza ndimo nikimbereye si cyanje, naracumuye mbabaza data, nkora ivyankwa nawe, none uyu munsi reka nsubiriwe ndamusaba imbabazi nihane, kuko nakoze amakosa ateye ubwoba. Ariko umuvyeyi yaramurindiriye, natwe Imana yamiturindiriye. Aho wazimiriye Imana iragutegereje, iravuga ngo mbega azogaruka ryari, mbega azobona ko yazimiye ryari, mbega azobona ko ikibanza arimo atari co ryari. Imana yamitegereje. Uyu muvyeyi ngo yakize kumubona, ariruka ngo barahura, aramugumbira. Haleluya. Atani imbabazi aramusaba, aramugumbira. Ahamagara basabye abakevyi bati nyarutsa azana impuzu. Yaja asa nabi, yaja yaranduye, yaja yarafutanye. Ti mumwoze mumuhe impuzu yambare, hama mutegure tugire umunsi mukuru. Rero na muntu w'Imana, garuka, Imana iragutegereje, igufitiye inkumbu nyinshi, igufitiye igishika cyinshi kandi igufitiye byinshi. Haleluya. Amfitiye byinshi mu kiganza ciwe, harimwo ibyiza gusa binezera umutima. Amfitiye byinshi mu kiganza ciwe, harimwo ibyiza gusa binezera umutima. Hari ibyiza byinshi mu kiganza c'Uhoraho kandi bizonezereza umutima wawe. Haleluya. Rero nukurinda kwinginga kubw'imbabazi z'Imana, aho wazimiriye garuka. Imana iragukunda, Imana iragutegereje, Imana igufitiye byinshi mu kiganza cayo. Imana yo mwijuru ibampezagirira. Shimwagizwa muremyi w'ijuru n'isi, kwabo waremye bose ubakunda, kandi nta numwe waremye wo gupfa rubahari atari wa mwana wo kurimbuka. Nico gituma n'uyu mwanya nsengera Mwami Imana bari mu buzimire kumurikirwa n'ijambo ryawe, bagaruke bahindukire
bakwizere kuko we nta nari muhemuka, nta nari muhemukira bawe. Ibyiza birahari ku muntu wese, twese turakwiwe kuko mu kiganza cawe hari ibyiza byinshi. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimiye ko iri jambo rizofasha imitima myinshi. Mpwemu Yera, mufasha mwiza, uriherekeze rigwe mu ivu ryiza, rifasha imitima myinshi ihindukirire ku Mana, kuko ariho tuziga ubutabazi n'ihumure n'umugisha wose. Urakoze Mwami Imana, kuvyumvise. Icubahiro cyose kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.